Dios te bendiga, joven que escucha este mensaje del Ministerio El Sonido del Futuro. Quisiera que pausaras y reflexionaras. En el libro de Hebreos capítulo 11, verso 1, la palabra dice: confiar en Dios es estar totalmente seguro de que uno va a recibir lo que espera. Es estar convencido de algo que existe aun cuando no lo puedas ver. ¿Recuerdas cómo te sentías cuando eras mucho más joven y tu cumpleaños se aproximaba? Siempre estabas muy alegre y ansioso porque ciertamente ibas a recibir regalos y un trato especial. Pero muchas de las cosas venían como sorpresa. Así como en los cumpleaños sentimos aseguranza y anticipación, así es la fe. La fe es la confianza basada en experiencia del pasado, que Dios va a hacer algo nuevo y fresco con sorpresas para asegurarnos en la vida. La fe es el principio de creer en el carácter de Dios, que Él es lo que Él dice que Él es. Y es el punto final de creer en las promesas, que Él hará lo que Él dice que hará. Cuando creemos totalmente, las promesas se cumplirán haciéndose demostrar la verdadera fe en nuestra vida. En el nombre de Jesús, amén y amén.